Bonswar, i fer mwan en gran plezir pour swet zot labyenveni pour swiv sa bilten nouvel pour tanto, Mardi le 20 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Konsey Linyon Eropeen in tir Sesel lo lalis bann zirisdiksyon ki pa pe korpere pour donn lenformasyon ki annan pour fer avek taks lo bann lakonpannyen servis finansyel. Pou annan de manm proporsyonnel Lasanble ki pou pret serman swivan louvertir Lasanble Nasyonal sa Zedi. Minis pour Transpor in dir ki proze lagrandisman semen lo lakot sid e Rwas Mahé pe byen ale e i ekspekte pran ankor anviron en an pour konplete. Touzour dan bilten tanto, Minis pour Lapes e Lekonomi Ble ansanm avek MNA Glacis i met premye pyer pour konstriksyon store ki peser Glacis pou servi pour gard zot lekipman. A lavenir, etidyan pou aprann bann abilite e konesans ki pou ed zot vin inovativ e kree zot prop biznes. Bann detay bilten aprezan. Konsey Linyon Eropeen in tir Sesel lo lalis bann zirisdiksyon ki pa pe korpere pour donn lenformasyon ki annan pour fer avek taks lo bann lakonpannyen servis finansyel. Ti an Oktob lannen pase ki Sesel ti ganny enkli lo sa lalis nwanr Linyon Eropeen, swivan en revizyon negativ ki Forum Global OECD ti'n fer apre ki zot pa'n ganny sa lenformasyon ki zot ti'n demande. Minis responsab pour Finans ti deza eksplike ki Sesel in ariv lo sa lalis akoz i napa lenformasyon lo en lakonpannyen ki ti fermen isi an 2018 e al avek tou son bann dokiman. E Sesel in lo plizyer demann Linyon Eropeen pour tir li lo lalis bann pei ki pa pe korpere pour lesanz lenformasyon. La ozordi, dan en kominike lapres, Linyon Eropeen in anonse ki in tir Sesel lo sa lalis nwanr pandan ki zot pe al fer en revizyon siplemanter dan pros lavenir. Sesel i aprezan lo sa ki Linyon Eropeen i apel en lalis gri, an atandan rezilta sa revi. Swivan louvertir Lasanble Nasyonal Zedi, pou annan de manm proporsyonnel Lasanble ki pou pret serman. Sa se Rachel Spiro ki pou vin nouvo manm proporsyonnel parti US. Lo kote LDS, Anne Simone Bistoquet pou vin nouvo manm proporsyonnel ki pou ranplas defen MNA Rosie Bistoquet. Pou annan en pti seremoni an omaz Rosie Bistoquet ki pou swiv. Pli boner, 2 zer apremidi, louvertir Lasanble Nasyonal li menm pou konmans avek laprosesyon tradisyonnel dirize par Speaker Roger Mancienne. Pli tar, 5 er apremidi, Prezidan Wavel Ramkalawan pou delivre son mesaz lo Leta Lanasyon. Proze lagrandisman semen lo lakot sid e Rwas Mahé pe byen ale e i ekspekte pran ankor anviron en an pour konplete. Se Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ki'n dir sa apre ki li avek son delegasyon teknik in al vizit sa proze bomaten. Sa i sa semen depi konmansman kot Fun Park Anse Royale, an pasan par Maravi, Baie Lazare, ziska Anse Boileau. Pour bann dimoun ki'n pas lo lakot sid e Rwas Mahé, zot in kapab remarke ki dan landrwa kot travay lo lagrandisman semen in byen progrese, dan serten landrwa i annan bann masin ki pe kas ros e travay an progre. Proze lagrandisman semen lo lakot sid e Rwas Mahé i en proze kat faz ki tou le kat pe fer anmenmtan. UCPS e Benoîton Construction i sa de kontrakter ki pe antreprann sa proze. I en proze ki pou kouver en distans 17.5 kilomet semen. Sa proze i pa zis pour lagrandisman semen, me i osi enn pour met trotwar, lalimyer e drenaz parmi lezot. Minis pour Transpor Anthony Derjacques avek son bann teknisyen in rann en vizit sa proze pour vwar progre e kontrent ki pe annan. Akoz nou'n war apre 50 an ki semen pa'n ganny fer dan South, in ler pour nou sanze, in ler pour nou widen bann road, konmsi nou fer bann semen pli gran, nou fer bann pavement, nou rod bann landrwa kot nou kapab fer cycling pour nou pep, e nou rod safety avek efficiency dan semen. An tou, i pou kout nou apepre 25 milyon dolar. E sa nou'n ganny en help avek Abu Dhabi. I dir ki enn bann difikilte ki zot pe rankontre pour ki sa proze i kapab progres parey i devret, i problenm wayleave avek bann propriyeter later dan sa rezyon. Lo wayleave, nou'n ariv apepre 54% approval. Mon fer en gran demann, en gran demann lo pep Seselwa, silvouple, donn nou sa help. Nou'n ariv 54%, nou bezwen ariv 100%. E nou bezwen zot pour pavement, pour semen, pour sekirite, pour tou keksoz lo semen. Zot ki bezwen deside, zot ki bezwen donn nou aprouvasyon e konsantman pour nou kapab fer sa proze vin en realite. E mon vreman siport bann Seselwa. Sa 54% ki'n donn zot aprouvasyon, mon leker i pour zot. Mon vreman kontan. Prezan mon bezwen sa lot 46% Seselwa pour silvouple siport sa semen. Legzanp enn bann landrwa kot zot pe ganny problenm avek wayleave i Anse Colette, Baie Lazare. Foreman UCPS ki pe travay lo sa sit, Ria Sandipa, i dir ki sa i fer ki i retard zot travay. The main thing is the permission issue. If we get permission for all the plots, we can move forward very quickly. We all are trying to finish this one, these two zones in February, end of the February, just trying. Anmezir ki travay progrese pour sa proze lagrandisman semen, dimoun i kapab vwar bann keksoz ki pe mete dan semen ki serten i dir i poz en danze pour dimoun ki servi sa semen. En legzanp i dan semen Anse aux Poules Bleues Baie Lazare, kot i annan bann gran feray ki'n ganny mete dan semen. Bokou dimoun Baie Lazare pe konplent lefe ki annan sa bann feray la dan semen, zot pa pe konpran kwa kalite travay ki pe fer, e zot pe dir ki i annan plis ki 2 mwan sa bann feray la, e zot pa pe ganny, zot, lotorite distrik in sey kontakte zot pour gete kwa ki pe arive, me ziska prezan zot pa krwar, akoz zabitan pe demande ki pe arive. So zot pa ankor ganny en leklersisman lo kwa ki pe arive. Wi, nou konstate pour dir i annan en pe letan ki sa louvraz i la koumsa, be zisteman i annan serten travay ki nou pe fer avek PUC, ki nou kapab krwar lo nou kote drwat la i annan sa laliny tiyo ki nou pe negosye ek zot pour nou kapab fer li remonte. Osi lo mon kote gos la i annan sa laliny 33 ki vin, ki pase. Nou annan diskisyon avek bann zofisye kot PUC ki nou pe war bann fason, bann mezir ki nou kapab mitigate sa de sitiasyon. E a sa pwen mon kapab dir zot pour dir nou war solisyon ki nou kapab, pour nou kapab elev sa laliny tiyo ki primordyal lo kote elektrik, e osi sa laliny delo lo mon kote gos la. E nou, tre byento nou pou vini, nou pou retourn travay lo sa sit ki la pour nou kapab rearanz sa semen. Nou pe imazin dan 2 semenn, pa plis ki 2 semenn, nou pe retourn lo site pour nou kapab retourn sa travay, pour nou fer sir ki sa semen i retourn an fonksyonnel parey i ti ete oparavan. Minis Derjacques ti termin son vizit Anse Boileau kot progre lo lagrandisman semen i avanse e en siding in fer kot en nouvo bus stop pe konstri kot de bis i kapab arete ansanm. Si tou keksoz i al byen, sa proze i ekspekte konplete dan en an. Pandan son vizit kot proze semen lakot sid e Was Mahé, Minis Derjacques in osi koz lo proze pour fer en trwazyenm lale semen Pointe Larue obor airport. Minis Derjacques i dir ki sa proze osi pe byen ale. Nou vreman pe travay byen e dan sa bidze ozordi nou pou ariv ziska kot cargo. Nou ganny apepre 4.5 milyon roupi. Selman dan midterm, mon pe demande, e avek gouvernman, avek Minis Finans, pour donn nou ankor 6 milyon pour nou ariv ziska Amalgamated Tobacco. Selman mon dir avek SLTA ek Land Transport Department, pa aret la. Nou pou kontinyen ziska ler nou ariv Anse aux Pins. Mwan, si mon kapab fer li, zanmen mon pou arete. Mon pou fer third lane ziska Anse aux Pins. Petet sa bout la ki zot pe fer la, ki dele letan zot annan pour zot fini fer li? Nou pou ariv dan ankor en mwan edmi kot cargo. Apre, si an Zilyet nou ganny sa 6 milyon, akoz sa i depan lo midterm review, si nou ganny sa 6 milyon, by November nou pou ariv kot Amalgamated Tobacco. Selman nou bann enzenyer in fini ganny lord. E mon'n dir zot, nou pou ariv ziska Pointe Larue, ziska Anse aux Pins tou. Konmans fer bann plan, konmans fer bann tender, e prezan mon pou bezwen negosye avek Minister Finans, avek gouvernman, nou bezwen gete si dan budget i annan. So, mon war ki si nou pa fer li, sa bann traffic jam i tro bokou. E dan bomaten, i pran 1 erdtan edmi pour nou ariv anvil, e aswar tou, e sa i pa tolerab. Nou bezwen fer keksoz. E Minis Derjacques in demann dimoun pour pa fer vandalizm avek bann servis ki zot mete lo semen, espesyalman avek lalimyer lo semen Perseverance. Perseverance i pa tonm anba SLTA, i ankor tonm anba SIA. Selman nou pe siport SIA e nou fer sir ki SIA i kapab ranpli son misyon, son manda. Alor nou pou fer tou pour nou kapab siport SIA. Selman nou demann Seselwa, konmsi ler i annan bann lalimyer, pa anvoy ros, pa kas bann lalimyer. Ler i annan bann bus stop, siporte, konmsi pa fer bann vandalizm, konmsi nou lavi an antye i pour nou tou, konmsi nou siport tou dimoun. Ler nou fer en proze la, sa proze i pour tou Seselwa. I napa pour ou Tom, ouswa pour Hélène, i pour tou Seselwa. Savedir, bon, plizoumwen vandalizm ki fer sa bann lalimyer Perseverance. Yes, i annan sa. E i en problenm, en gran problenm. Travay pe al konmanse pour konstri en store kot bann peser Glacis kapab gard zot lekipman lapes. Premye pyer in mete bomaten par Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, e MNA Glacis, Regina Esparon. Sa proze pe kout 2.7 milyon roupi e pe finanse par Linyon Eropeen. Prezan kot seremoni ti reprezantan Linyon Eropeen ki osi anbasader Franse pour Sesel, Olivia Berkeley-Christman, reprezantan Minister Lapes, osi byen ki reprezantan Lotorite Lapes. François Ferrari e MNA Glacis Regina Esparon. Minis Ferrari in dir ki sa store i dezyenm faz plan pour amelyor kondisyon travay bann peser Glacis. Premye faz ti konstriksyon bazar. Ler nou pou'n fini fer bann gear stores, bann landrwa sekirize, nou pou'n fer parking, nou pou'n fer akse semen. Kekfwa i ava vin en sant, en sant aktivite kot pa zis bann peser ki pou la, pou annan bann fermye, bann dimoun ki fer en pe lartizana, en pe craft work. Konmsi tousala se bann keksoz ki kapab marye avek kanmarad. Proze store pour gard bann lekipman lapes pe kout 2.7 milyon roupi e pe finanse par Linyon Eropeen. Reprezantan Linyon Eropeen, ki osi anbasader Franse pour Sesel, Olivia Berkeley-Christman, in dir ki sa proze i ranforsi relasyon ant Linyon Eropeen ek Sesel. Et cette installation d'une zone de stockage fournira, je pense, une facilité supplémentaire pour la communauté et au final, en permettant aussi aux pêcheurs de bénéficier de meilleures conditions de travail. Elle profitera au peuple seychellois tout entier. Sef Egzekitif Lotorite Lapes, Dokter Ian Robinson, in dir ki pou annan plizyer konponan avek sa proze. We have fish bins, we have a new access road being built down from the main road to allow them to access the gear stores. We have obviously to secure the site, so there will be a boundary wall going in, there will be fencing going around the rest of the facility. So it'll be a secure site for fishermen to use and store their gears. Vis Chairman Lasosyasyon Peser Glacis, Cliff Morel, e peser André Barbier, in dir zot kontan ki sa proze in kapab finalize. Mon pe demann bann peser pour servi li byen e fer sir ki nou okip li byen, nou kit li dan bon eta. Pandan tou sa letan la ki ti ankor sa vye batiman la, vi ki nou pe ganny enn nef, mon byen kontan, mon felisit sa ki pe fer sa proze. Proze pou pran en an pour konplete. En plan stratezik nasyonal lo lantreprenarya i ekspekte form bann zenn ki pare e ki annan abilite pour kree zot prop biznes. Pour diskit fason pour enplimant sa plan stratezik, bann partner kle in zwenn ansanm dan en rankont o nivo, enkli Minis responsab pour lantreprenarya, Minis Ledikasyon, Minis responsab pour lazenes e reprezantan SNYC, Liniversite Sesel ek lezot. Alavenir, bann etidyan depi en tre zenn az pou aprann bann abilite e konesans ki pou ed zot kree zot prop biznes letan zot fini lekol. Bann konesans i enkli kreativite e fason pour travay dir e annan motivasyon ek disiplin. Sa i form par plan stratezik nasyonal lo lantreprenarya. Bi se pour annan bann zenn ki annan motivasyon ek nide pour annan zot prop biznes. Nou anvi kapab konmans sa sansibilizasyon, sa lentegrasyon, sa konponan kot nou build bann skills dan nou bann zenn ki pou ed zot demen vin bann antreprener dan nou pei. Par egzanp, ki mannyer nou pou ed bann zenn vin en pe pli konpetitif dan lafason ki zot fer keksoz. Nou osi anvi instill dan zot bann skills ki pou ed zot pour zot rezoud bann problenm, sa ki nou apel problem solving. E tousala i bann konponan ki pou ed sa bann zanfan pandan zot parkour e ki i ava ed zot an grandisan e ki demen letan zot ariv zot en laz matir, zot ava kapab vin zot bann antreprener ki rezilyan, ki devoue, ki kapab mazin bann lide inovativ, bann lide ki pa konvansyonnel. E sa i ava ed zot pour zot vin pli successful dan biznes, pour zot kapab depas zot bann lezot konpetiter. Sa bann abilite pou ed bann zenn dan plizyer parti zot lavi, pa zis dan biznes. Letan ou regard bann antreprener, zot bann dimoun ki annan zot bann valer ki vreman bon, tel par egzanp, zot bann dimoun ki devoue, zot annan determinasyon, zot travay dir, disiplinen. Sa i bann kalite ki nou vwar pour dir si nou kapab, lo konmansman, entegre sa, build sa dan nou bann zenes, i pou osi ed nou bann zenes dan zot ledikasyon, dan zot letid, e byensir dan lakour, dan lakominote. E sa fason ki mannyer nou pe fer li, sa lapros ki entegre, nou vwar ki sa benefis i pou dekoul dan tou sekter. Akoz avek li i aport tou bann eleman, e nou konnen pour dir, ofiramezir, sa bann zanfan, zot pou kapab vin bann sitwayen responsab dan lasosyete. Minis Vidot in azoute ki sa demars pou anmenn benefis pour lekonomi pei. Letan ou annan ou bann antreprener ki pe vin avek bann lide inovativ, ki pe vin avek bann lide lo ki meyer fason pour zot fer larzan, pour zot fer biznes, sa definitivman i annan en retonbe direk lo lekonomi, parski plis reveni ki zot anmennen, i vedir ki pei benefisye atraver taks ki kapab kolekte, atraver profi, me non selman sa, pli zot grandi, zot epanouir, zot anploy dimoun, so sa osi, nou, i kree plis lanplwa pour zot fanmir osi, pour bann travayer ki zot pou anploye, i pou vedir ki zot pou kapab pey plis saler, e sa i vedir ki an zeneral nou standard of living i monte konman en pei. Bi sa plan se pour promouvwar lantreprenarya dan pei e kree en lanvironnman kot antreprener i kapab epanouir. O Komiser Rwanda pour Sesel, Fatou Harerimana, ti ganny akeyir bomaten par gard doner pour prezant son let akreditasyon avek Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. Apre rankont ek Prezidan, Manmzel Harerimana ti fer vizit kourtwazi ek Vis Prezidan Larepiblik. Manmzel Harerimana i senkyenm O Komiser Rwande ki akredite avek Sesel, i ranplas Mazor Zeneral Charles Karamba, O Komiser sortan ki ti prezant son akreditasyon an 2021. Sesel e Rwanda i annan relasyon diplomatik depi le 5 Oktob 2010. Lofis O Komiser Rwanda pou baze Dar es Salaam, la Tanzanie. Today I present my credential as a Rwanda High Commissioner to the Republic of Seychelles, and we discuss about the strong bilateral cooperation we have about our two countries. Because when our president, the Republic of Rwanda, was here last year, they were signing different MOUs in health, agriculture, tourism, investments, defense and security, the waivers of the visa for the two countries. And since now, we began the implementation. We have now to look forward, but we have many things to do. E swivan son vizit State House, Wo Komiser Harerimana ti osi fer en vizit kourtwazi kot Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert. Dan son diskisyon avek Minis Joubert, i ti met lanfaz lo lenportans etabli en komite travay konzwent pour enplimant bann diferan azanda dan sa lagreman ki le de pei ti sinyen lannen pase dan domenn lagrikiltir. Sa komite pou ganny servi konman en platform pour amelyor kolaborasyon e fasilit lenplimantasyon sa bann diferan provizyon dan sa lagreman. E lo son kote, Minis Joubert in met lanfaz lo kondisyon klima ek lentere mityel ki egziste ant Sesel ek Rwanda. In osi koz lo lenportans priyoritiz proteksyon lanvironnman e bann linisyativ sekirite alimanter. Minis Joubert in osi koz lo bann linisyativ ki an mars an se moman, ki enkli kolaborasyon ant Minister Lanvironnman ek Minister Ledikasyon, ki annan pour bi edik zenn zenerasyon dan bann lekol lo bann pratik soutenab. Sa madanm Reyonnen Ariel Guichard, ki ti pres pour noye dan lanmer Beau Vallon an Novanm lannen pase, in retourn Sesel pour fet son 50yenm laniverser ek son msye. Sa vizit ti osi lokazyon pour li remersye Sesel pour sa bon tretman ki i ti resevwar, e Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, ti organiz en rankont avek li. Se senk zanmi lekol ki ti lo lans Beau Vallon sa zour ki'n vwar sa madanm Reyonnen dan detres e in al sov li. La prezan, sa madanm Ariel Guichard in retourn Sesel pour fet 50yenm laniverser ek son msye. Sa i osi lokazyon pour li eksprim son lapresyasyon pour aksyon sa bann zenn e lezot ki'n ede. Me i azoute ki i napa konesans ki ti arive sa zour. Je n'ai aucun souvenir. Je me souviens, on nageait avec mon mari, on avait pied, on barbote plutôt. Et je nage jamais très loin. Et mon mari me dit : « Oh, j'ai un peu froid, je vais sortir. » Je dis : « Écoute, moi, je suis bien, je reste encore dans l'eau. » Je suis vraiment, c'est vrai que j'aime beaucoup Beau Vallon, et c'est vraiment mon pays de cœur. Et le jour où je me suis noyée, la mer était calme, il y avait vraiment, c'était une mer d'huile. Lo son kote, Msye Bruno Guichard, ki ti en pe emosyonnel, ti azoute ki sa ti get konman en keksoz miraklez, me ki pa ti pou posib san led sa bann Seselwa ki'n ede. E ki a sa moman, i ti krwar ki'n fini perdi son madanm, me la, i tre kontan pour vwar son madanm pe refer zour an zour. En vie et sans séquelles, parce que je suis médecin urgentiste, je sais que le pronostic de survie après une noyade comme cela est très, très mauvais. Et on pourrait dire que c'est un miracle. En fait, ça n'a rien eu de miraculeux. Il y a eu toute une chaîne de secours qui a été parfaite du début à la fin. J'ai pu intervenir tout de suite. Les secours, je dois le dire, sont arrivés très vite. On pourrait se dire, les Seychelles, c'est un petit pays, la santé, au contraire, l'ambulance est arrivée très vite à administrer de l'oxygène. Un médecin est arrivé juste après, a mis des perfusions en place, a commencé le traitement. Quand nous sommes arrivés aux urgences, tout le monde attendait et la prise en charge a été parfaite. Je dois dire que dans aucun pays, dans aucun autre pays, la prise en charge médicale de cette urgence vitale n'aurait pu être aussi efficace. Ils ont fait le job parfaitement. Et il y a eu tout un enchaînement de circonstances qui font que ce n'est pas un miracle, mais que c'est quand même quelque chose qui était pas possible au départ, que je n'envisageais pas au départ. Ça fait 50 ans que nous nous sommes rencontrés, effectivement. Minis Radegonde i dir ki i apresye ki sa koup in kapab retourn Sesel, menm apre sa lensidan. La gentillesse des Seychellois. Parce que finalement, il y a eu quand même les gens qui se sont impliqués pour vous sauver la vie. Complètement. Et vraiment, bon, c'est une mauvaise expérience. Je ne peux pas imaginer. Mais nous sommes ravis que vous avez l'air de bien vous porter. Je vais très bien. Et merci de revenir chez nous. On me dit que vous partez déjà demain. Ben, écoutez, il y a du soleil. Bonne fin de vacances. Merci. Et revenez encore. Lazournen Enternasyonal Gid Touris demen i en lokazyon parfe pour rekonnet e onor rol enportan ki gid touris i zwe dan sa lendistri. Sa i dan mesaz Minis responsab pour touris, Sylvestre Radegonde, pour sa lazournen. I dir ki tour gide i leker e lespri sekter tourizm ki pa zis montre labote Sesel, me osi partaz listwar, kiltir ek leritaz ris avek viziter atraver lemonn. Parti United Seychelles i zwenn larestan lemonn pour selebre Lazournen Mondyal Lazistis Sosyal ki le 20 Fevriye toulezan. Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, i dir ki zot in arive la, son bann koleg Seselwa i devret reflesir lo bann solisyon pour redwir lenzistis sosyal ki i dir pe kontinyen ogmante dan lademokrasi Sesel depi ki gouvernman LDS in vin o pouvwar. Dan son mesaz, Dokter Herminie i azoute ki i oule reasir pep Seselwa ki sanzman pour en pli bon sosyete pe vini byento, vi ki parti United Seychelles i reste lesel opsyon pour gouvern pei ver linite ek prosperite. Bonswar.